إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Te aijja ekkán mocuwara dito saidde ki buli hoile báiyain, añára zedún decóttu neillí, añára beggún rifuzi. Bangladec, Pakistan, Saudi Arob, zedún 35 muluk mazé giyé de, añára beggún rifuzi. Hono ekzonolla hotá hoidde no, fura koumolla hoidde. Yián gom gorí age buzó. Hijrot, hijrot hoó de yián Allaye hijrotor neelibolla Allaye hoiyé de. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, sobse foila, "وهاجروا وجاهدوا." وهاجروا baade وجاهدوا ainné. Tuáñttu zodi hijrot sóiyi ódde óile, hijrot mozin zodi tuñí soilló de óile, Allar hukum mutabek soilló de óile, kintu mujahid ókkol neele. Zodi no solo de óile, sur dahait bodmac ókkol neele. Tóile hijrotor mazé ze hono manúic hijrotot neille, Allah tabaraka wa taala manúic íba zodi dinor uore soille, híba de asé moille kobor azab no óibo hoó de manúic íbattú. Ar uggwá alem sáb, mufti sáb, buzurgo sáb, dorbec sáb, dorbec sáb, híbar hotá hono héndilla hoiyé né? Hé? Híba dorbec sáb, híbattú kobor azab no óibo hoiyé né hono? Honikiyóttu kobor azab no ói no táke. Beggúnor kobor azab óibo. Tóile añára zodi وهاجروا niyot zodi Allar hukum mutabek zodi añára hijrot goijjí de óile, decolla, hókolla, dinolla, añárattú mujahid neelibo. Mor báiyain ókkol, añára rifuzir mazé háir, ebbe fottuitta fottuitta óiye de no niya. Añára rifuzi, añárar hotá hoidde. Beggún rifuzi. Tóile añára decolla, dinolla, koumolla ki báffi? Ki báfir? Añárattún zai no faille niyot óile gorá foribo. Beggúne niyot goró. Hé? Beggúne niyot goró. Decolla, hókolla. Bidec táki añí ziyán táki yían fori tákkum, yían uggwá biçi hangori fori tákkum, yían no. Doiyus mori mora foribo, jonnot no dekíba. Te hétolla sobse foila aziya ei cizzán kiyal goriba, onora añára háidde hánagun hárami hána no háiyore añára ebadot goijjum. Zodi hárami hána zodi háiyore zodi añára ebadot gorí dile tuáñr ebadot kobul no goribo Allaye. Kiyólla? Kosbul halal en hoi. Ebadot goitte kosbul halal ówa foribo. Toi añí beggún zodi miyai zoi zodi añí háidde óile, hé? Añár ziyán kolob asé, yían mori zaibou goi. Háram ki ciz, hálal ki ciz, hánaganore ki goró? Forok goró. Honóki hána diyé yían talac goró. Honóki soil diyé, bát diyé, yían talac goró. Ín ki hána, hone diyé de, ken no de, ín talac goró. Foicá honnán halaile, hamaile, ki torika loi hamaile foicá íba hálal óibo de, ín talac goró. Zedin onora añára fak óiyum, hálali gaza feçor mazé golaiyum, hédin añárattún notija bála neelibo. Mesal ke toror fore. Onora rifuzir mazé hoódde hín hono háram en hoódde no. Tuáñra kafer dók goi, mucrik dók goi, ze hono dibo dibok goi, hín hálal. Mogor torika ki? Sóiyi torika loiyóre tuáñttú hín há foribó. Allah Rosule zendilla hoiyé, hé torika loi há foribó. Uitalla hodún diyé hín muzuri hái felon gozob gorí oro. Hín no. Zendilla zendilla diyé, héndilla héndilla tarare borak gorí diya foribó. Toi tobiyo, yiánor uore ekkán ki asé? Asór asé. Zendilla meçi fak. Meçir mazé zodi uggwá gas lagaiyó de óile, ítara hosara zadde rastar hañsale zodi guor de asé, lain asé, gotor asé, hé lainor loi zodi tuñí uggwá gas lagaiyó de óile, gas íba e hosara háiyore tortaza óiye to, dhoóñr óiye to, híba gas íbar mazé hosarar bac dá. Gula dóilleyó hosarar bac uçé, asór ókkol aiyé. Yíayo onorálla hálal boinné ri. Mogor lekin tuáñrar amolor mazé, amolor mazé hólol foribó. Añára hókkor uore zai no fariyum. Yián kéyal goríba. Kafer ókkole tuáñrare dibo, beggúne dibo. Kiyá? Angrez ókkol tará kitabi ola. Tará maincóre hána hábaile sóab de híyan bicí zane, no mane de. No mane de. Tóile te hítara kafer ókkole dile, Allaye tarare duniyar mazé 10 tiañ dile, aró héndilla 10 tiañ dhabol aró de. Diyóre hótom gorí fele hítarare. Tuñí zodi 1 lak tiañ diyo de óile aró tarare 2 lak tiañ dibo Allaye, 10 lak tiañ dibo. Kiyá? Duniyar mazé di hótom gorí felaibo. Kiyá? Ítaralla akérator honó hissá nái, kafer ókkololla. Akérator mazé kessú no dibo, duniyait di felaibo. Hétolla tará dórmo, ki nam hoó, sódka goille, tiañ foicá zodi maincóre dile, bicí óibo de hín tará zane de, hétolla tará hín de de. Ítara kafer. Háliya moronor fore tará honó hissá nái. Híyanolla de de. Te hín hái hái zodi tuñí táko de óile, tuñí dinottú dine gumra ói zaiba goi de. Zettóran há fore, héttóran jaiz torikalla háiyore, nizor wotonot zaiyore, nizor zobinor malek ói, nizor zobinottú kusore mesere háiyore, hálali háiyore moribo, ebadot gorí moribolla buli kucíc goró. Ín ar no faiba thaim. Abadul abad. Abadul abad. Moronor fore abadul abad azabot táiba, kobor azabor mazé táiba. Ei torika inde zor dóile. Etolla foicá loiyóre gorot ni na, fathi goror, falana goror, dosana goror, añí uggúa jomat, itú uggúa jomat, añí gendila gorir, añár koumolla balai gorir, heng hoille lidar kuolor, in beggún foicá loiyóre gorot diya. Inor mazé honó hakikot nai. Añcá ni aiyé onorar hotá fúnile. Dekíleyó añci ni aiyé, fúnileyó añci ni aiyé. Te hétolla in torika félai do. Ziyán Allah adde Allah Rosule hoiyé, torika híyan loi zodde óile Allah tuáñr sáñt dibo de. Tuñí de liba de no, Allah elo dibo de. Allaye tuáñr sáñt dibo, tuáñrttu añáttu fouji homeri, añáttu mujahidin homeri, Allaye hedun hedun 50 hedun mujahid ani dibo, firista ókkol dibo. Etolla Allare dóro. Allare zedin dóriba, hedin kamiyab, duniya, ahérat duniya faiba. Tuñí kúcit táiba, perecani no táiba. Yare rifujir mazé zedún ham goróra, duha gorór, ledari kuolor, falana gorór, tuáñrttu perecani nai? 24 gónta perecani. Kiyólla tuáñre cóitane de asé, duha din gorát duha. Kiyólla tuáñre jahannamot loi zaibolla. Hétolla torika ziyán niki añárar asateza ókkol, zin niki alhamdulillah ehón ziín dhoóñr dhoóñr ulama ókkol asé, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr awam ókkol asé, iín mufakkirin báiyainde báfiyoró ibá kanun bainné dé. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army solér kanun híba baindí dé. Kanun híba loiyóre tuáñráre bout kissú gorí fare. Mogor nogorór kiyá? Eçé hodún hékmot asé. Hékmot iínoré falon goródde. Amiror ejazotoré sári di. Hé hotálla onorá añárar amir sáfore Bangladecót foicá di óngori éngori gólai zo, neilto nodór, eé? Onorá ki gorí faribá? Kessú gorí no faribá. Ibá Allar mujahed. Ibá Allar mujahed. Ibáre kessú goríyo no faribó, kessú gorí no faribá. Allaye zeto dinot ibáre gúa zai, Allaye entánor mazé felaiyé. Híbare Allaye hefazot raikké. Eé? Zedin híbar zorurot foribó, Allaye híbare Bangladecor hókumotottú endi di fela foribó. Kessú hoódde zabin do, thiañ do, thiañ diyóre surai faribó de, ónde, ende, zabin háre dito? Híba president Rohingya koumor. Híballa zabin asé niki? Eé? Híballa zabin asé? Honó zabin loiyóre no óibo. Híbare endi zendilla de zendilla idi orde border ma gosá diya foribó. Hétolla onorá amir sáfor sombonde awaz no diba. Allaye híbare zeto din foijjonto Allar mancá, héto din foijjonto héçe táki, incá Allah, Arkanor zobinor mazé onorár ki amir bonibó? Onorár rois bonibó. Hétolla Allaye kobul goijjé de ibáre. Allaye zarre kobul goijjé, e manúic iíne ham gorí faribó de. Koumor bútore beggúne honó ham goré de no. Góror mazé 10 fua táile beggúne ham goré de no. Ekzone bol kéla, ekzone mas sá, ekzone fálana goré, ekzone dosana goré, bout dhíla gorá foribó. Iínor mazé perecani no óiba. Tóile Allar manúic óiye tuáñrar hók tuáñrare dibolla, Allattú manúic óiye entezar goró, Allar hókum mani solo. Zodi Allar hókum mani solodde óile, incá Allah, Allaye añáráre kamiyab goríbo. Onorár dec onorá faiyó buli óro etminan ógoi. Ziínottú iman nái, iman hárai felaiyé, íin uikká uikká seder beder goródde diri. Íin hótom ói zaibói. Baiccá huiró, baicí furi ziín ó, híin óibo de koum. Kessú mori zaibói, kessú fanit fori ende mori zaibói, kessú bout dhíla óibo. Híinolla onorá báfi no faribá. Híinolla awaz di no faribá. Sóiyi morodde óile jonnot zaibói, besi morodde óile jahannamot zaibói. Diyan hotá. Duniya yián honó kessú cis no yián. 70 bosór zindigi. Yiánottú iman ar amal banaiyóre za foredde añárattú. Yá hotálla báiyain, añára lamba cúra hotá no hoiyúm, sóiyir uore añára soliyóre iman loiyóre mori bolla kucíc goríyum. Cóhidi mora mori bolla kucíc goríyum. Koumore añáráre dec kiba faiyum de, iínore añára mocuwara ókkol diyum. Rohingya koum hóde ibá gulamir mazé fori giyé goi, gulami, gulamir uzu héyal, gulamir awaz de, dinor uore, hókkor uore awaz no de. Rohingya hóde ibá Arkanor hókdar de yián tará no zane. Hétolla Rohingya tairanta buli hoi koumore zana foredde. Te koum de asé, gumra ói giyé goi koum. Koum gumra ói giyé goi. Din hárai felaiyé. Din zetót hárai felaiyé, goru moicór dóilla zetót boni giyé goi. Zeçé hána asé, hána dekédde. Allaye híjorot goittó hoiyé dé musolman decor mazé. Kafer decor mazé híjorot goittó no hoó. Sobse foila. Tóile mor báiyain, añáráre Allaye duniyar mazé kile fatáiye, iman loiyóre fatáiye. Duniya yián banaiyé hálla, muúmenolla, muttaki ókkololla, imandar ókkololla duniya yián banaiyé dé. Kaferolla no, naformanolla no. Zodi muúmen muttaki zodi no táke dé óile, duniya Allaye báñgi felibó. Kafer ókkol tuáñra añárar borkote, imandar ókkolor borkote kafer ókkole hát de. Yián sobse foila buzá foribó. Onorá hoódde Kuran Córif beggúne buzé, beggúne buzé. Kafer, Kiristan ókkole tuáñr Kuran Córif tuáñttún aró, añáttún aró, beggúnottún aró bicí buzé. Te Kuran Córif fori faille, buzíle óibo né ki? Sai hoó sai. Añárar koumor bútore ebe dhoóñr dhoóñr alem ókkole bicí Kuran Córif buzé dé no né? Toi hínottú alemgiri kiyá nái? Awamgiri fúda nái, jahéligiri kiyólla aiccé? Kuran Córif buzíte honó ki Kuran Córif buzí no faribó? Fori faribó. Tokuwa foribó, iman a foribó, muúmen ówa foribó, muttaki ówa foribó. Tóile manúic íbaye Kuran Córif buijjé dé hén buzá zaibó. Sobse foila. Elóm honó, honikor honó mana gorídde no. Ze honó elóm foriyóre zodi dinoré sóli farodde óile, tuáñr imanoré zodi kontrol mazé raái farodde óile, elóm foró, tuáñlla jaiz. Zodi tuáñr iman zodi imanoré kontrol gorí no farodde óile, tuáñlla hé elóm foron háram. Tuñí hé elóm loiyóre jahannamot zaiba. Te hétolla hoóidde elóm, elóm, elóm. Elóm añáráre Allaye Kuran diyé dé no né? Kuranor bútore beggún. Duniyai ahérat beggún. Kuranor elómoré cíkibolla kucíc goró. Duniyaittú iman loi moribólla kucíc goró. Añáráre de yiánor mazé Allaye emtáhanolla diyé dé. Emtáhan yiánor mazé tuáñre fuain ó di dibou, fuain nodiyó dibou, nodiyó saibou, elóm ó dibou, elóm nodiyó saibou, eé? Doulot ó dibou, foicá horí ó dibou, beggún dibou, nodiyó dibou, nodiyó saibou. Tuñí hoddúrot asó, hoddúrot nái. Ín saát de, tuáñr kolófore saát de no Allaye. Kintu ehón añára kessú loi zai fariyum né? Ekkán bacitte dara halloi zaiyum de. Toi hétolla mor báiyain ókkol, añárar Arkanor mazé añárar murubbi ókkole, hín murubbi, e murubbi no, aijja hailar murubbi no, agor murubbi ókkole Mok fonná no foijjó kiyólla hoiyé de. Tuáñra tará kiyólla tabe bointa, tuáñrar dec yián, héng hoiyé de. Mok fonná foribá, Mok ói moribá. Gulam ói moribá, tabbe fori moribá. Héng hoiyé de. Kiyá dec to añárar. Añára kiyá tarár giya goittám, tabe óitam. Héng hoiyé de, inca gorí ore hoiyé de hotá ín. Hé hotálla Arkanor zobin hoóde Ruáingar. Ruáingaye age de asé ki nam hoó, nabalek accíl, yá balek óiye. Arkanor zobinor mazé ek hotá, e háitta dorai no fare. Ehón kelanco kók loiyóre añçedde. Ruáingar dec, Ruáingar hók, Ruáinga faiyé. Onorattún mozbut ówa foredde. Aró mozbut ówa foredde. Alhamdulillah, onora ek dilor mazé endilla anor, hétolla kamiyab ói no faredde. En óiye de, uitara farti, itara farti, farti no óibo ki? Ín harami. Harami hótom ói zaibo goi. Rifujir mazé no dóra, hodún bodmaci gorér. Rifúzir mazé zodi Arkan Rohingya Salvation sára honó kisímor zodi ham goródde óile, Allah ki kosom, aññí zodi haliya mori zaileyó, yían yad raikkó, yían honódin kamiyab ói no faribó. Híin harami ókkol, munafek ókkol beggún. Zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi táke de óile, tóile hítara kamiyab ói faribó. Kiyá Arkanor zomin ehón ar Rohingyar, alhamdulillah. Arkan Rohingya Salvation Army Rohingyar. Onorá no buzódde. Ziíne duha der, fartir nam di ón gorér, en gorér, híin tarár hálake tará zaibagói. Uggúa baittá gorí Kuran ayat soóya. Híin tará guná gorédde na. Allar naformani, koumor naformani gorédde na. Dhahañti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, iín Allar naformani gorédde na. Koumor naformani gorédde na. Toi burai gorédde híin burai zagat zaibói. Híin onoráttu báfa no foribó. Añára mare, dórer, ongore, engore, perecani ekfúra noói. Kiyá tará amólle te zargói de, te hótom ói zargói de. Te sóiyi morot óile jonnot zaibói, besóiyi morot óile jahannamot zaibói. Allaye Kuranor mazé ki hoór? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Yá soóya. Ziín niki bura manúic, din no mane, koumor kanun no mane, duniyar kanun no mane, héndilla hodún manúic naiya, bura manúic, dinor hélaf sole, eé? Hítararé ki hoór Allaye? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. Háliya Allar hañsé zaa foribó. Ze niki burai gorér, hítarar kualor mazé bóle, وجوههم في النار. Jahannomi de asé leká táibo. Jahannomi ekkán leká neelibó. Jahannom buli hoiyóre. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Te zedún amol goijjé, bura amol goijjé, híinor bodola hámaká ki zaibo? Fai zaibo. Allaye 1 minit, ek rattiri bór bec kom no goríbo. Allaye di félaiye tuáñra añáráre. Ze zeddúr goríba heddúr faiba de. Kiyar bare nai. Allaye zulum no goré. Tuáñra zulumot tuáñra foró de. Duniyar hodún ziín niki bura ókkol asé, híine zulum goré de híin, tarár jaza tará faibo, tarár bodola tará faibo. Híinolla honódin báfa no foribó. Hóraf maincé kessú gorí no faribó. Allar rasta mazé lamiyóre Allar ham gorédde hítara, alhamdulillah, hítararé fura duniyai kessú goillé kessú gorí no faribó. Dinor uore tákedde óile. Hétolla uite fathi, uite fathi hoddin beggún biyari ókkol. Kafer ókkol hín. Biyari no, kafer, kafer. Añárattú ki fathi? Bangladecor mazé fathi, fathi gorédde. Hín beggún ettefak óiyore dec loi de hétolla. Fathir nam dóri faredde. Sai, muúntu sai, Rohingya koumor bútore honnúa fathir nam dóri fare sai. Allaye zodi Rohingya koumor hók right zodi faidde óile, honnúa uggúa fathir nam dóri fariba? Fariba na? Hétolla tuáñra kaferor sáñt diyóre Rohingya koumore de asé dorbodor goríbolla, dec sára goríbolla, eé, ziíne de asé rifúzir mazé miting gorór, ón gorór, en gorór, eé, gola façor, tuáñrar híin Allaye kobul no goríbo. Allaye kobul no goríbo. Harami hodin Allaye kobul no goré. Halali kobul goré de. Allar hókum ze maner, ítar híin kobul goríbo de. Tuáñrar híin kobul no goríbo. Allaye incállah ankorib thaimor mazé tuáñrar dóra bahan, dóra ham, bóra ham gorí féribo. Ar noóile tuáñrar uore azab aibó Allar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.